Ongo lelei. ʻIo. Ko e kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻa e mo polokalama ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione. Fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, pea pehē foki ki he Tonga kotoa pē ʻoku lava ke mou fanongoa mai ʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ni. Kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ma ʻoatu ai ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻoku mou anga ki ai ʻi he hoʻatā Pulelulu kotoa pē, ko e Fafangu ʻo Saione, ko heni pea mo Faifekau Salesi Vaka, ke ma ʻoatu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻOku talitali lelei foki kimoutolu kotoa pē ki he polokalama ni, pea mo e loto hangamālie, fakatauange pē ko e polokalama ko ia te tau ʻinasi ai he ʻaho ni, ʻe hoko ia ko ha ako kiate kitautolu pea mo tūhulu ki heʻetau fononga fakalaumālie, mo ʻetau fononga ko ia ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. ʻI he hoʻatā ni foki ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa e faifekau, ma kau fakataha heni pea mei Senē, ʻAositelēlia. Mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ni e faifekau, pea mālō muʻa e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia na. Fēfē hake faifekau, fēfē hake ʻa e fāmili pea mo e tuʻunga ʻoku mou ʻi ai ʻi mei Senē, ʻAositelēlia. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e taki fononga hao kuo tau aʻusia ai ʻa e pongipongi foʻou ko eni. Pea tala, pea ngata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā ke fakakakato ʻeta polokalama angamaheni ko ia fakauike, ʻa ia ke hanga tuku atu. Solo, ko e fonua ni ʻoku laʻā lelei pea ʻoku ʻea mokomoko ʻaupito ʻa e ʻaho ni. Pea ʻoku mau kei ʻi he loki talitali pē, kuo kamata ʻa e ngāue, ka mahalo ki ha uike ua pe ko e uike tolu. ʻI ʻa e fakakaukau ko ē ʻa e kaulanga, ka ʻoku nau ʻikai ke mau toe ʻasi ki ai koeʻuhi ko e lele ʻa e ngāue. Pea ko e ʻikai ngata ai ka koeʻuhi ko e fonua ni ʻoku ʻea mokomoko ʻaupito, ʻaupito ʻa e fonua ni. Pea ʻoku fakamoʻui e ʻea ʻi he ʻaho ni ʻi he konitinēniti ē Solo, mālō ʻaupito kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito e Faifekau, pea ʻoku fakamālō atu, ko e ʻuhinga ʻoku tau fiefia pē he ngaahi ongoongo ʻoku ke ʻomai mei ʻAositelēlia na, mahino ʻoku lelei pē ʻa e fāmili, pea ʻoku mou hanganaki atu ki he vave pē taimi te mou foki ai Faifekau. ʻI heʻene tuʻu foki ʻa ʻOkalani Nuʻusila he taimi ni, hangē ko ia, ʻoku lava ʻiloa ki ai he kakai, ʻoku mau kei mokomoko ʻaupito pē ʻe ai ʻi Nuʻusila ni, kei lele pē ʻemau momoko, ʻikai ke fuʻu momoko fēfē ʻaupito, ka ʻoku mokomoko lelei pē ʻe ai ʻi Nuʻusila ni, ʻoku lava pē kei fakahoko pē ngaahi ngāueʻanga, pea lava pē kakai ʻo lava ki he ngaahi feituʻu ko ia ʻoku nau fiemaʻu ke nau ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa fēfē te ne ala taʻofi kinautolu ʻi he fefonongaʻaki ʻoku fai ʻi Nuʻusila ni. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Faifekau he taimi ni, ʻoku ʻosi mahino pē kuo ʻosi lele ʻetau Fale Alea he taimi ni, ka ʻoku ko e konga ʻuluaki foki pē ia he Fale Alea kotoa pē, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e huufi ko ē Fale Alea, kuo pau leva ke fakahoko leva ʻa ʻenau Fale Alea ke tali ko ē ʻo e tohi tō folofola. ʻI he uike kuo ʻosi foki naʻa ta kiʻi talanoa ai ki he tō folofola. Ka ko e ngāue ʻoku fai he Fale Alea ʻi he uike ni, ko ʻenau feinga ko ia ke tali ko ia e tohi tō folofola, pea ʻoku ʻikai ke lava ia tuku ki tuʻa ki he kakai ke nau fanongo ki ai, ʻi he ʻuhinga pē ʻoku fiemaʻu pē ke fakahoko ʻa e tohi ko eni, pea ʻave tali ke ʻuluaki ʻafio ki ai e Tuʻi, pea toki lava leva ke tukuange ki he kakai e fonua ke nau vakai ki ai. ʻA ia ko e ngaahi tuʻunga fakapolitikale ko ē ʻi Tonga he ngaahi alea, ko e meʻa lahi pē foki ia Faifekau ʻoku ʻamanaki ʻoku hanga ki ai e fonua, he ko Sune ni foki ia ʻi he ngāue faka-Fale Alea, ko e talanoa pē ki he patiseti. Ko e meʻa lahi ia ʻoku hanga atu ki ai e Fale Alea, pea ʻoku ou tui ko e taʻu kotoa pē ko Sune, ʻoku feinga ke fai e talanoa ki he patiseti. Ngaahi taʻu ko eni ko ē ʻoku tau sītuʻa mei ai, kamata mei he taimi mai ko eni, ngaahi puleʻanga ko eni kuo ʻosi, ko ʻetau patiseti naʻe ʻosi ʻalu pē ia ʻo patiseti feʻamokaki. ʻA ia ʻoku ʻova ʻa e meʻa ia ko ē ʻoku tau fiemaʻu ke fakalele ʻaki e fonua, ʻova ia he ivi fakapaʻanga pea ʻova ʻi he ngaahi tokoni ko ē ʻoku ala maʻu fakataʻu ko ē ʻe Tonga. ʻA ia ʻoku ʻalu leva ia. Pea ko e ka toki meʻa ia ʻoku hoko ʻoku lahi pē ngaahi puleʻanga ia ʻoku nau patiseti feʻamokaki. Ka ko e ngaahi Tonga Faifekau, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻunu ki ai e fonua ʻi he ʻoku ʻalu ke lahi ange, mamafa ange ngaahi meʻa kotoa, lahi e ngaahi fiemaʻu ko ē puleʻanga ki hono fakalele fonua, ka ʻoku ʻikai ke kei malava ʻe he ivi ko ē ʻo e puleʻanga fakapaʻanga ke feau. ʻA ia ko e ngaahi patiseti lalahi ko eni ʻi he ngaahi taʻu hokohoko ko eni ʻoku tau fononga ki mui ni, ʻoku feʻamokaki kātoa. Ka ko ʻene ʻosi ange ko ia ʻoku meimei lava pē. Ko ʻeku hanga ʻoku ʻomai e foʻi fakakaukau ko ē he patiseti he meʻa fakapaʻanga, ke u fehuʻi atu ange kia koe ʻi hoʻo vakai ko ē mei he tafaʻaki ʻa e folofola. ʻOku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻi he folofola ʻoku talanoa ki ha ngaahi ʻaho ʻoku tau ngaʻunu ke ʻalu ke tuʻumālie e kakai, ʻoku ʻikai ke u fuʻu maʻu Faifekau, he ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku pehē ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻalu ke toe tuʻumālie ange, pea ʻoku ʻi ai e taimi ia ʻoku talamai ʻoku ʻalu ia ke toe ʻalu ia ke tau masiva ange. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko fē e ongo foʻi meʻa ʻe ua ko ia ʻoku tau ngaʻunu ki ai he ngaahi ʻaho ni, ka ʻoku tau sio pē ki heʻetau patiseti, ʻoku ngaʻunu ia ke ʻalu feʻamokaki, feʻamokaki, ʻa ia ʻoku kiʻi hokohoko ʻetau feʻamokaki, ʻa ia ʻoku mahalo ʻoku kiʻi ngaʻunu ke faingataʻaʻia ange, ko e hā hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki ko eni ʻa e folofola Faifekau? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea hangē pē ko e fakalaka talanoa kuo ke laveʻi mai ʻi he ke fai ha sio ki mei ai ʻi he tafaʻaki fakafolofola, pe ko e tafaʻaki fakalaumālie. ʻE Solo, ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻoku ʻi ai e fonua. Ko hono ʻuhinga Solo he ʻoku ʻikai ke ʻosi mai ha puleʻanga, pea tuʻu ai ha puleʻanga foʻou ke kaka ki ʻolunga. Ko e ʻosi ʻa e puleʻanga kotoa pē, ko hono fusi e puleʻanga ko ē, ʻa e puleʻanga ko ē ki lalo. Ngata pē he puleʻanga ʻo ʻAkilisi Solo. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ke u lea ke fuʻu lahi, tukuange pē kinautolu ia ʻoku nau lea ki he sevāniti ko eni ʻa e ʻOtua. Ko e kamataʻanga ʻa e foʻi fakatonutonu naʻe fai ʻe ʻAkilisi, kapau Solo naʻe hokohoko atu e ʻū puleʻanga ai, ʻoku mahino leva ʻoku ʻi ai ʻetau lalaka ki muʻa. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku toe foʻi, ko e toe foʻi fusi ko ē mei he fetongi ʻo e puleʻanga ʻo ʻAkilisi, ko e toe foʻi fusi eni ia ke tau kelekelea ʻaupito, ʻaupito e puleʻanga. Tō lalo lahi. Pea ko hono fakamoʻoni eni Solo te u tala atu. Koeʻuhi ʻi he tafaʻaki ko eni, ka ta toki foki ki he ʻuhinga fakalaumālie. ʻOku teʻeki ai ke maholoholo, ʻoku tau moʻui tautolu ia he hapai pē, he kolekole pē ki muli. ʻOku teʻeki ai, manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau koloa fakaenatula. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau tefitoʻi koloa ʻatautolu ʻe makatuʻunga ai ha fuʻu paʻanga ke hū ki he puleʻanga. Ko e fakatuʻutāmaki ko ē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ʻoku heʻikai ke tau toe ʻunu tautolu ki muʻa, ko e ʻalu fakaholomui ai pē. Kae ʻoua pē, kuo fetongi kātoa, kātoa, ʻa e fuʻu kau nōpele houʻeiki. Tokolahi kau houʻeiki ʻoku ʻikai ke kau ʻi he Fale Alea. ʻOsi taimi ke nau, ke change ʻe Solo. Pea ʻave ʻa e kakai foʻou, kamataʻanga ʻeta polokalama naʻa ta lave ki ai. Ko e kakai ko eni ʻoku, ko koe pē ʻoku ke poto e kaihaʻa, hū koe ki Fale Alea. Ko koe pē ʻoku ke vale koe, ʻoku ke vale koe ʻi he kaihaʻa, heʻikai te ke hū koe ki Fale Alea. Fiemaʻu pē ha kau kaihaʻa ia ki he fale. ʻE Solo, ko e fai hono pāʻusiʻi e lotu ke aʻu ki fē? Koeʻuhi he tau lea, ka kuo ʻafio mai ʻa langi. Pea kapau ʻoku ʻikai ke nau manavahē ke ʻafio ʻa langi, ko e ʻOtua ena ʻoku fofonga mai ki hono nima toʻohema mo hono nima toʻomataʻu. Solo, ko ʻeku lave ki he meʻa ko eni, koeʻuhi heʻikai toe ʻosi e feʻamokaki pea ko ʻetau ʻunu ʻatautolu eni Solo ki he tuʻunga fakatuʻutāmaki. Solo, ko ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻikai, ko e vāhenga ko ē ʻo e kau minisitā. Ko ʻene pehē pē ko ʻenau taki 2000, ko e 2000 pē. Pea kapau ʻoku 4000, ʻoku 4000 pē. Ko Tonga ia fonua masiva, fonua kolekole, fonua hapai, taʻu eni kuo senituli. Mo e kei vaʻinga ʻaki pē kaihaʻa miliona. Fonua tuʻumālie ʻa Tonga ē, ka ko hono fakatuʻutāmaki ko e kau kaihaʻa. Ko nautolu ia ʻoku frontline he puleʻanga Solo. Fiemaʻu ke pae kātoa, kātoa ʻa e kakai, ʻo e kau motuʻa. Fakahū ha kakai foʻou. Sio, kau ʻoatu pē kiʻi fakatātā ko eni ke fanongo e ope. Ko e fakatātā totonu ia e vīsone naʻe kia Piveni. Fiemaʻu ha laumālie pehē. Fiemaʻu ha foʻi Piveni ʻe ua, pe tolu, pe nima, pe 10. Ka kakato e Piveni he foʻi toko 17. Te tau, ko e tuʻumālie, ko e toki tuʻumālie ia e fonua. Solo, kau fakafoki atu mahalo. Ko u ʻalu au ia he politikale ka liʻaki e te tafaʻaki fakalaumālie. ʻIkai, ko ia pē, ʻe Faifekau, pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ē ʻoku ke ʻomai. Ko e ʻuhinga he kuo mahino foki hangē ko e kiʻi fakatalanoa naʻa ku kamata atu. Kuo ngaʻunu e ngaahi patiseti he taimi ni ʻoku malava pē he ngaahi fonua. Ko e aʻu pē ki ʻAmelika, ʻoku tefesiti pē ʻenau patiseti, pe ko e feʻamokaki. Ka ʻoku nau lava nautolu, ko e ngaahi fonua lalahi foki ia, ʻoku ʻikai ha fuʻu meʻa ia kia nautolu e feʻamokaki. Ka ko tautolu ʻoku tau ngaʻunu ko ē ki he feʻamokaki, hangē ʻoku tau nofonofo pē ai ʻi he feʻamokaki he ngaahi taʻu ko eni kuo hoko mai. Pea ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko ʻetau nofonofo he feʻamokaki ʻoku fuʻu faingataʻaʻia ʻaupito pē fonua fakapaʻanga, pe ko e konga pē he taimi ni hono ʻai ke ʻasi ʻoku tau feʻamokaki ko e ʻuhinga ka toe lahi e ngaahi tokoni mei muli ʻoku ʻoatu ki Tonga ko e ʻuhinga ke lava ke nau sio ʻoku fuʻu feʻamokaki ʻaupito pē e fonua ia. ʻOku lahi foki e ngaahi fakatamaki ʻoku hoko pea lava ke hoko ia ko e ngaahi ʻuhinga lelei ke fai ʻaki hono maʻu ha ngaahi tokoni mei muli. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai, ka ko e ʻi ai foki e tokolahi ʻoku nau fakaʻamu pē nautolu ia. ʻOku sai pē hono hiki, he ʻoku hangē ko e fakatalanoa naʻa ke ʻomai ʻi he taimi ko ia ʻo ʻAkilisi Pōhiva, naʻe ʻikai ke feʻamokaki e patiseti ia, naʻe sai ʻaupito pē patiseti ia, pea nau ʻosi atu, naʻe ʻi ai mo e paʻanga naʻa nau tuku mai, paʻanga mo e fonua naʻe kaka ki ʻolunga mo e ngaahi meʻa pehē, pea ʻoku hokohoko mai eni ki mui ni, ʻoku tau lele feʻamokaki, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga lelei ʻoku tau mai he puleʻanga, ke tau manatuʻi naʻe puna e afi, naʻe tō e tsunami, naʻe hā fua, tō e Kōviti mo e ngaahi meʻa lalahi ʻoku uesia māmani pea ʻoku uesia ai mo tautolu ē faifekau ē. Ko e ʻOtua ʻofa ē Solo. Ko ia. Ka naʻe ʻikai ke hoko mai ʻa e ʻū meʻa ko ia ke tau excuse ai. Ko ia. Fakatuʻutāmaki, fakatuʻutāmaki. Fakatokangaʻi ange fakatuʻutāmaki ʻetau kumi tonuhia. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, he kuo ʻosi moʻoni e lea e motuʻa ko ē, mahalo kiate au ko e motuʻa Leimātuʻa. ʻA e motuʻa ko ē naʻa ne pehē ko e meʻa, naʻe ʻosi lea ʻa ʻElelo. Talu hono fakatokanga ē Solo. Ko ia. Ko e ngaahi matangi, ʻAisake, ko e ngaahi matangi ko eni hoko mai, ʻa e ngaahi matangi kita, mo e hāloti, mo e ʻū meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ko e hoko mai ia mei ha fakaleveleva ʻa natula. Ko ia. Ka ko e ala mai ʻa e ʻOtua ʻoku heka mai e fakatokanga ʻa e ʻOtua ʻi natula. He ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua ʻa natula. Ko ia. Pea ko ʻene fakatokanga ki Tonga, Tonga, mo tuku e feʻauaki. Pea ke fakatokangaʻi tō pē ko e hāloti. Pae kotoa e fanga kiʻi mōtele ko ē naʻe kau ngāue fakapuleʻanga ʻi Hihifo. ʻOku ke fakatokangaʻi, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke pae atu ai e ngaahi fale. Kae pae pē fanga kiʻi mōtele ʻo e matātahi. Ko e feʻauaki Solo. Mālie. Ko e feʻauaki. ʻOku lea mai e ʻOtua ʻi natula, ʻoku lea mai e ʻOtua he faingataʻa, ʻoku lea mai e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Pea ko e fakatokanga, ʻoku ʻikai ko e fakatokanga ia ko ē ʻoku nau tuʻuaki poini, ko hono ʻuhinga he naʻe tō e mahaki fakaʻauha, naʻe tō e moʻunga, naʻe pae moʻunga afi, naʻe hake ʻa e tsunami. Ko e ʻuhinga, koeʻuhi ko ʻenau fai angahala. Solo. Moʻoni pē motuʻa Leimātuʻa ia. Ko ʻene ʻosi lea pē ʻa ʻElelo ia ka. ʻOsi lea pē ʻa ʻElelo. ʻOku fiemaʻu pē ke nau fanongo nautolu. Fiemaʻu ke nau fanongo. ʻO fanongo ki hai, ʻoku ʻikai ke fanongo ki ha tangata. Fanongo ki he Tohi Tapu mo e folofola. Ko e hā e meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua ʻi he folofola, fai ia he ko e meʻa te tau hao ai. Ko ia. Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ta fai. Hoko pē ko e fakatokanga ki he kakai ʻo e fonua, ko e ʻuhinga ʻoku nau fanongo ki he polokalama, he ʻoku ʻi heni pē ʻa e Fafangu ʻo Saione ke fafangu e taha kotoa pē, ke ʻā tokanga, ʻā tokanga ʻaupito. Faifekau, ko ʻeta ʻaho ni te ta hoko mai ki he tohi ko ē ʻa Taitusi pea mo Filimone, ʻa ia ko e ongo tohi ia te ta hoko mai ki ai, kapau te na lava lōua, ka ta sio pē, ka ta kamata muʻa mei he tohi ko ē ʻa Taitusi, ka te u fakafoki atu kiate koe. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, maʻu faingamālie, pea ʻoku ou loto koeʻuhi ke ta hoko atu ʻi he vave ʻaupito ke ʻosi e Fuakava Motuʻa Solo, pea ko ʻene ʻosi ko ia pea ta toki foki leva ʻo polokalama ʻi loto he kakano mo e ngaahi fakamoʻoni fakafolofola. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke ta hanga ʻo fakaʻataʻatā ngaahi tefitoʻi supiesi ʻohi mo e kaveinga naʻe ʻuhinga ai e lea naʻe tō kia Taitusi, kia Filimone, kia Sēmisi, kia Pita. Ko hono ʻuhinga kae lava ke māmangofua ʻa ʻetau sio ko ē ki he fononga ʻi he folofola. ʻA ia ko e ʻaho ni foki ko e ʻipiseli ʻa Paula kia Taitusi ʻi he Fuakava Foʻou ʻo e Tohi Tapu. Ko e supiesi ʻo e tohi Taitusi, ko e takitala ki he kau tauhi talavou. Ko e ʻuhinga ia ʻo e tohi ʻa Paula kia Taitusi. Ko ʻene tohi, ko e kaveinga ʻene tohi, ko hono takitalaʻi ʻa Taitusi ke tokanga ki hono fatongia tauhi ʻo fakatatau ki heʻene tauhi mo e feohi mo e kau talavou, mo e kau finemui, pea ko kinaua foki ko e ongo talavou. Tatau pē ʻa Tīmote, tatau pē mo Taitusi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e supiesi ʻo e tohi Taitusi, ko e takitala ki he kau tauhi talavou. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi? Solo, naʻe fatu pē ia ʻe Paula, he ko ʻene tohi hangatonu kia Taitusi, ʻa ia ʻoku hā ia ʻia Taitusi vahe 1 veesi 1, pea ʻoku fakamoʻoni ki ai mo Taitusi vahe 1 veesi 4. Naʻe fatu fakakū, ʻeke ʻi he taimi, naʻe fatu fakakū ʻa e tohi. Naʻe fatu e tohi Taitusi ʻi he taʻu 65 TS. Fakatokangaʻi ko e 65 kimui mai ia, ʻaupito, ʻaupito, pea mei he ngaahi ʻipiseli ko ē. Ko hai naʻe fai ki ai ʻa e tohi? Ko e tohi ko eni, ko e fai ia ʻe Paula ʻo ʻave kia Taitusi. Maʻu ia ʻa hono fakamoʻoni ʻia Taitusi vahe 1, veesi 4. Ko hai ʻa Taitusi? Mahuʻinga ʻaupito ke tau fokotuʻu e fehuʻi ko eni. Ko hai ʻa Taitusi? Pea ko e tali ki ai, ko Taitusi, ko e tangata Kalisi ia, ko e Senitaile. Ka naʻe tafoki ʻo fakatomala, pea fanauʻi foʻou ʻi he ngāue ʻa Paula naʻa na fai ʻi ʻEfesō. Ko e ʻuhinga ʻo tafoki ai ʻa Taitusi, ko ʻena ngāue naʻe fai ʻi ʻEfesō mo Paula, pea ʻi he kosipeli. Pea makatuʻunga ai ʻa e feohi vāofi ko ia, ʻo fakakaukau ai ʻa Taitusi ke ne tali moʻoni ʻa e ʻEiki. Sio ki he mahuʻinga ko ē ʻo e feohi mo ha kakai ʻoku maʻu ivi, maʻu mālohi fakalaumālie, pea ʻoku te toe maʻu ai pē kita e liliu, pea te toe maʻu ai pē kita e moʻui, pea mei he kakai pehē. Ko e hā e ʻuhinga naʻe tafoki ai ʻa Taitusi? Naʻe ʻuhinga tafoki ʻa Taitusi, ko e kole ʻe Paula, koeʻuhi ke fakanofo ia ko ha faifekau. Ko hono ʻuhinga kae ʻave ia ke ne hanga tauhi e kiʻi siasi ʻi Keliti, ko Keliti, ko e kiʻi motu ʻoku tuʻu ʻi loto ʻi he ʻātakai ko ia ʻo ʻĒsia Minu, ʻa ia ko e ʻēlia ia naʻe takai fononga fakamisinale holo ʻa Paula ai, pea ʻoku ʻi ai e kiʻi motu ai ko Keliti, pea ko e kiʻi motu ia naʻe kole ʻe Paula ke fakanofo ʻa Taitusi ke ʻalu ʻo tauhi ʻa e kakai ʻo e kiʻi kolo ko ē, ʻa e kiʻi motu ko eni, koeʻuhi kae fokotuʻu ai e siasi. Ko Taitusi, ko e fuofua ola ia, Solo, e malanga naʻe fai ʻe Paula. Naʻe fai ʻe Paula ʻi ʻEfesō. Pea ko e fuofua ului ai, ko Taitusi. Pea ko e ola ia ʻo e foʻi ʻuluaki misinale ʻa Paula ʻene fononga mai ki ʻEfesō, ʻo haʻu ʻo malanga ʻi heʻene ʻuluaki ngāue fakamisinale ʻo ului ai ʻa Taitusi, ʻo hoko ai ʻa Taitusi ko e Kalisitiane. Naʻa ne fuofua. Ko Taitusi ʻe Solo naʻe ʻuluaki tali ʻe ia e ʻEiki ʻoku teʻeki ai ke kamu. Manatuʻi ko e lao ia ʻa e kau Senitaile, kuo pau ke kamu ʻa e tokotaha kotoa pē. Pea naʻe ʻikai ke tatali ʻa Taitusi ia, sio, ʻoku kau ia he meʻa mahuʻinga. Koeʻuhi ko e foʻi vaʻa hala fakapapauʻi ʻe Taitusi ʻoku moʻoni ʻa Paula. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻe kamu mo e taʻekamu. Ko e tali ʻo e ʻEiki, ko e fanauʻi foʻou e moʻui, ko e fakatomala e moʻui, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻoku ʻiloa ai ʻa Taitusi. Ko ʻene fuofua liliu ʻo fanauʻi foʻou teʻeki ai ke kamu ia. ʻO fakatatau ki he lao ʻa e kau Senitaile. Naʻe tuʻo lahi hono toutou fekau ʻe Paula ke ʻalu ki Kolinitō ʻo fai ʻa e ngāue ki ai. Naʻe hoko ʻa Taitusi ko ha talavou faipuʻi ʻa Paula. ʻI heʻene ngaahi fekau ki Kolinitō, fekau ki ʻEfesō, fekau ki ha siasi pē ʻo e fituʻi siasi ʻĒsia Minu, pea naʻe falala ʻaupito ʻa Paula ke faipuʻi ʻia Taitusi. Pea fielau pē tō e tāpuaki ʻo Taitusi, ko ʻene talangofua, mo ʻene fakaongoongo, mo ʻene fakaʻapaʻapa ki he ʻaposetolo. Hā ia ʻia 2 Kolinitō vahe 7 veesi 8. Pea hili ko ia naʻe ʻalu ʻo tauhi ʻa e kiʻi siasi. Lava lelei ʻene tokoni lahi ʻaupito, ʻaupito kia Paula. Tautefito ki he vahaʻataimi naʻe ʻi ʻEfesō ai, pea mo Kolinitō, pea fakaʻatā leva, ongoʻi ʻe Paula, kuo feʻunga e tangata ke ʻalu ʻo tauhi kakai. Feʻunga e tangata ke ʻalu ʻo faifekau, ʻo tauhi e kiʻi siasi naʻe fokotuʻu ʻi Keliti. ʻA ia ko Keliti ko e kiʻi motu mavahe ia, pea mei he fonua. Pea naʻe ʻalu leva ʻa Taitusi ʻo tauhi e kiʻi siasi ko ia. Ta hifo ai ki he supesi ʻo e ʻipiseli, ʻa ia ko e kaveinga ʻo e ʻipiseli ko eni kia Taitusi. Ko e feinga ʻa Paula ke fakalotolahiʻi ʻa Taitusi, heʻene fepaki mo hono ngaahi fili. Manatuʻi ko ʻene takatakai holo ko eni ʻa Taitusi ʻi he ngāue ʻoku teʻeki ai ke matuʻotuʻa pe matiua ʻo hangē ko Paula ke lava fepaki mo e kau fakatanga, mo e kau faingataʻa, mo e kau fakaʻuhinga. ʻO tatau pē ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe, ʻa ē naʻa ta ʻosi lave ki ai ʻi he ngaahi tohi kimuʻa. Pea, ko e taha ia e meʻa, ʻa e kaveinga e supesi naʻe faʻu ai ʻa e tohi ʻa Paula kia Taitusi ke fakalotolahiʻi ʻa Taitusi koeʻuhi ki he taimi ʻe fepaki ai pea mo e fili, mo e faingataʻa, mo e ʻahiʻahi. Mahino ko e Kalisitiane talavou foki Solo, pea pau pē ke train ia ke ne ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho e fakatanga, ʻe ʻi ai e ʻaho e fili, ʻe ʻi ai e ʻaho e hoko mai ʻa e ngaahi fakatanga vela ki ai, koeʻuhi naʻa hoko mai ʻoku ʻikai ke ne taukei, ka ne liʻaki e siasi ke ngali vale, kae hola. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi supesi kia ʻoku ta lea ki ai ia tohi ʻa Paula kia Taitusi, ke fakalotolahiʻi ʻa Taitusi, mo akoʻi ʻa Taitusi ke ne lava, ke ne fepaki pea mo e ngaahi fili, mo e ngaahi faingataʻa ʻe hoko atu pe ʻohofi ia ʻi heʻene tauhi ʻa e kiʻi siasi, pea hoko ia ʻo ne ikuna. Ko ia naʻa ne tohi haʻane ngaahi fakahinohino, fakatokāteline, mo fakaʻulungaanga, ʻo tatau pē ʻi he akonaki mo ia, tatau pē mo ʻene akonaki mo ia ʻi he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Tīmote. ʻOku hā heni, ko ʻene ʻipiseli kia Taitusi, naʻe meimei fofōlinga tatau. Fakatokangaʻi ʻeta hifo ʻia Tīmote, 2 Tīmote, naʻe peisi ʻa e akonaki ʻa Paula he ako fakaʻulungaanga. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. ʻE akoʻi e ʻulungaanga. ʻA e ʻulungaanga ki he kau vaivai, ʻulungaanga ki he kakai, ki he finemātuʻa, ʻulungaanga ki he kau Kalisitiane tangata, ʻulungaanga ki he kau talavou, kau finemui. Naʻe meimei tō pehē, tatau ʻa e foʻi akonaki, mo e foʻi supiesi, ʻa ia, ʻia 2 Tīmote, meimei fofōlinga tatau ia, pea mo Taitusi. ʻA e tokanga e ʻaposetolo ke ako fakaʻulungaangaʻi, ke na nofo ki he ʻulungaanga he ko ia te na ikunaʻi ʻaki ʻa e faingataʻa ʻena tauhi ʻa e siasi. Ko e taimi mo e feituʻu Solo, ʻoku ʻikai ke fuʻu fakapapauʻi e tohi Taitusi. Pea moʻoni pē ia, kātoa kātoa e ngaahi fakatotolo, ʻoku teʻeki ai ke lava ha taha ke ne fakapapauʻi, ko e tohi ko eni naʻe fai mei fē. Ka ʻoku hā ʻia Loma vahe 15, veesi 28, ʻoku ʻi ai leva ʻa e mahamahalo ʻi hono maʻu e veesi ko eni, ko e tohi naʻe fai mei Sipeini. ʻA e tohi Taitusi, naʻe fai mei Sipeini. Pea ʻoku hā ia ʻia Loma vahe 15, veesi 28. Pe ko ha potu kehe pē, ka ʻoku ʻikai ke lava ke maʻu ʻa hono tuʻunga totonu, ko fē tonu naʻe faʻu mei ai ʻa e tohi ko eni. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e taʻu ʻe nima, mālie Solo, ʻoku ʻi ai e taʻu ʻe nima, ʻi he foʻi vahaʻataimi moʻui ʻo e ngāue fakamisinale ʻa Paula ʻoku pulia. ʻOku pulia mei he hisitōlia. ʻA e foʻi taʻu ʻe nima ko eni. ʻA ia ko e foʻi taʻu ʻe nima ʻoku puli ai, ʻikai ke toe ʻasi haʻane tohi hokohoko, ʻikai toe ʻasi haʻane tohi, ʻikai toe ʻasi ʻoku ʻi fē, pe ʻoku ngāue ʻi fē, pe ʻoku, ʻa e foʻi vahaʻataimi ko ia. ʻA ia, ʻoku maʻu ʻi hono fakatotoloʻi ko e, naʻe kamata he 62 TS, ʻa e kamata ke fakangalo atu ʻa Paula ʻo feʻunga mo e foʻi taʻu ʻe nima. Pea naʻe ʻilo lelei pē ʻa e ʻū meʻa kātoa ia ko eni, hangehangē ʻi he kau fakatotolo, ko e foʻi vahaʻa taimi ʻe taʻu ʻe nima ko eni, ko e foʻi vahaʻa taimi ia naʻe nofo ai ia ki Keliti, kia Taitusi, ʻo fakalotolahiʻi ʻa e talavou ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke fakahisitōlia ia. Ka ko e anga ʻenau huʻuhuʻu ʻa e kau fakatotolo ʻo fakatatau mei he anga e pulia fakafokifā ʻa Paula, pea mei he tuʻunga ko ia. Ko e lava ia foʻi huituʻa ʻo e foʻi vahe ʻe tolu. ʻA ia te ta foki mai leva ki hono ʻanalaiso e kakano e tohi. ʻA ia ko e vahe ʻuluaki, ʻoku vahe ʻuluaki, ko e anga fakaeʻotua ʻo e siasi. Kātoa e vahe ʻuluaki. Talanoa ʻa e vahe ʻuluaki ʻataʻatā ki he anga fakaeʻotua ʻa ē ʻoku totonu ke moʻui ʻaki ʻe he siasi. ʻO tatau pē pe ko fē ha faʻahinga siasi. Vahe ua, ko e anga fakaeʻotua ʻi he fāmili. ʻOku talanoa e vahe ua he ʻulungaanga e tohi ʻa Paula kia Taitusi. ʻOku talanoa ki he ʻulungaanga fakaeʻotua ʻoku taau ke maʻu ʻe he tamai, faʻē, fānau ʻi loto he loto fāmili. Ko e taimi ko ē ʻoku moʻui fiefia ai, moʻui lelei ai e fāmili, taimi ʻoku feʻofaʻaki moʻoni ai ʻa e husepāniti, pea mo e uaifi, pea mo ʻena kiʻi fānau, pea ʻoku tupu vave ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Ka lea ʻa e faʻē ko e kelesi. Ka lea atu e tamai ko e kelesi. Pea ka lea mai mo tali he fānau ko e kelesi. Kātoa, kātoa, ngaahi foʻi ʻulungaanga fakaeʻotua ko ia, faʻo kātoa ia he fāmili, maʻu kātoa ia ʻi he vahe ʻuluaki ʻo Taitusi. Taitusi vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he fā ko e siasi, Taitusi vahe ʻuluaki veesi nima, kamata nima ki he hiva, ko e siasi ia. Pea ko e Taitusi vahe ʻuluaki veesi 10 ki he 16, ko e ʻosi ia e vahe ʻuluaki, ko e fakatokanga ki he kau faiako hala. Fakatokangaʻi ange, ʻoku lele pē akonaki ʻa Paula, kae tokanga pē ʻa Paula ki he fili mo e tēvolo. Pea ko e moʻoni ia e lotu, Solo. ʻOku fiemaʻu ke tau mateuteu tautolu, ke tau lava fakapapauʻi, ko e lea mai ʻa e faifekau ko ē, ko e lea mei he laumālie pe ko e lea mei he tēvolo. Ko e lea mai ʻa hoto tokoua mei he laumālie pe ko e tēvolo. Sio ki he meʻa ia ko ē ʻoku taukei ai ʻa Paula. Ke hanga ʻe Paula ʻo akoʻi ki he taimi ʻoku na lava pē ʻo ʻiloʻi, ko e lea kotoa pē, ko e ako kotoa pē, ko e fai akonaki kotoa pē, ko e loi mo e kākā, pe ko e tēvolo, pe ko e lea mei he uho ʻo e moʻui fakalaumālie. Mālie Solo, ē? ʻA e taukei ʻa e ʻaposetolo. ʻA ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e foʻi vahe ʻe tolu. Taitusi vahe ʻuluaki, ko e anga fakaeʻotua ʻi he siasi. Vahe ua, Taitusi, ko e anga fakaeʻotua ʻi he fāmili. Pea ko e vahe tolu leva, ko e vahe fakaʻosi ia, ko e anga fakaeʻotua ʻo e moʻui fakakalisitiane ʻi māmani. ʻUhinga, ko e taimi ʻoku tau hū atu ki he fuʻu māmani ko eni, ko e fuʻu māmani ʻo e fili mo e ʻauha, pea mo e māmani ʻo e tēvolo. Kuo pau ke tau hoko ko e sōtia lelei kitautolu ʻo tau moʻui, tau moʻui fakaeʻotua ʻi māmani. Siasi, vahe ʻuluaki, vahe ua, fāmili, vahe tolu, ko e ʻi māmani. Ko hono ʻanalaiso fakaikiiki ko ia ʻo e foʻi vahe ʻe tolu, ta kiʻi hifo ai pē ki ai. Vahe ʻuluaki, ko e anga fakaʻotua ʻi he siasi, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻanalaiso ʻo e vahe, ʻa ia ʻoku pehē. Ko e fakafeʻiloaki, Taitusi vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he fā. Ko e kau taki ʻo e siasi, hoko atu ia e vahe nima, he veesi nima ki he veesi hiva. Ko e fakatokanga ki he kau faiako hala, hoko atu ia mei he 10 ki he 16. ʻA ia ko Taitusi vahe ʻuluaki, faʻo kātoa kātoa ai ʻa e siasi fakaeʻotua, ʻa e siasi fakaeʻotua, ʻa e fāmili fakaeʻotua, ʻa ʻi māmani, faʻo kātoa he vahe ʻuluaki. Veesi fā ki he hiva, siasi, nima ki he hiva, ʻa e fāmili, pea 10 ki he 16 ʻa e kau faiako loi pe ko e kau, ʻa ia ko e hopo atu ia ki māmani, ke sivi ko ē kita ē, ko e Kalisitiane ʻi māmani. Ko e vahe ua, ko e angaʻofa ko ia ʻi he fāmili, tohi ki he mātuʻa tangata, finemātuʻa fefine, mo e kau talavou. Ko e vahe ua eni ia ʻoku ta hopo ki ai. Vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 5. ʻA ia, ko e fekau fakahangatonu kia Taitusi. Ko e vahe 2 veesi 7 mo e 8, ko e foʻi tohi hangatonu pē ia ʻa Paula fakaliliu ʻene tohi ʻo pesinolo. Tokanga pē ia kia Taitusi, koeʻuhi ki heʻene tefitoʻi ngāue. ʻIkai ke toe ʻalu atu ia ko ha foʻi akonaki. Pea ʻikai toe ʻalu atu ia ko ha foʻi tokāteline. Kae ʻalu atu ia ko e foʻi pesinolo ʻene foʻi akonaki ke fakalotolahiʻi ʻa Tīmote, maʻu ia ʻi he veesi 7 ki he veesi 8. Tohi fakatokanga ki he kau pōpula, Taitusi vahe 2 veesi 9 ki he 10. Ko e palani ʻa e ʻOtua, Taitusi vahe 2 veesi 11 ki he 15. Pea ʻi he vahe 3 leva ko e vahe fakaʻosi ia, ko e anga fakaʻotua ʻi māmani, ʻanalaiso, ko e ngaahi tōʻonga ki he kakai kehe. Taitusi vahe 3 veesi ʻuluaki ki he 2. Ko e hā ʻoku kehe ai ʻa e Kalisitiane? Ko e fehuʻi ena e tohi ʻa Paula, fehuʻi ʻa Paula, pe ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku toe kehe ai ʻa e moʻui faka-Kalisitiane mei he moʻui fakaemāmani. Ko e ʻuhinga pē ke tauhi e moʻui māʻoniʻoni mo e moʻui finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e fakahinohino kau ki he kau fakatupu moveuveu. Maʻu ia ʻia Taitusi vahe 3 veesi 9 ki he 11. Ko ʻene akonaki ki he kau fakatapui ʻo e moʻui ki he ngāue, kae ʻoua te ne tafoki ʻo fai ʻa e launoa mo e ʻulungaanga taʻeʻaonga, taʻeʻaonga. Pea ke mulituku ʻaki haʻane ngaahi pōpoaki talamonū, pea mo e fakamāʻopoʻopo. Ko e kātokātoa ia ʻo e tohi Taitusi. Taitusi, vahe 3, veesi 8 ki he 15, ko e ʻosi ia e tohi Taitusi. ʻA hono ʻanalaiso, mei he supiesi kongokonga lalahi, ʻa e ʻOtua, ʻa e anga fakaeʻotua ko e siasi, anga fakaʻotua ko e fāmili, anga fakaeʻotua ko māmani, pea ʻanalaiso ai ki hono fakaikiiki, ki he vahe ʻuluaki, ko e fakafeʻiloaki, ko e taki he siasi, ko e fakatokanga ki he kau faiako hala, pea mo e vahe ua, angaʻofa, ko e anga fakaʻotua ʻi he fāmili, koeʻuhi ko hono akonaki ʻa e mātuʻa tangata, finemātuʻa, kakai fefine, talavou mo e finemui, Taitusi vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 5. Pea ʻikai ngata ai ko e fakahangatonu kia Taitusi, ko e foʻi pesinolo pē ia ʻa e fakatokanga ʻa Paula kia Tīmote, kia meʻa, kia Taitusi, pea hoko atu fakaʻosi, ko e fakatokanga ki he kau pōpula, ko e palani ʻa e ʻOtua, pea mo hono mafatukituki ʻo e ngaahi pōpoaki talamonū mo e fakamāʻopoʻopo, vahe 3 veesi 8 15. Ko tui pē faingamālie pē ke ta hoko atu ai pē ki he tohi Filimone. Ko ia. Faingamālie pē te pē fēfē. Ko ena kei faingamālie pē. Ko e ʻipiseli ʻa Paula. ʻA ia ko e ʻosi kātoa, kātoa ia e tohi Taitusi. ʻE ta hanga ʻanalaiso ʻa e foʻi veesi vahe 3, mo hono vahevahe, mo hono. Pea hopo mai ai ki he ʻipiseli ʻa Paula kia Filimone, ʻi he Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu. Ko e supiesi ʻo e tohi Filimone, ko e ʻofa ʻi he siasi. Ko e ʻofa ʻi he siasi, ko e foʻi supiesi ia. Ko ʻene pehē pē, ko e hā e kaveinga e tohi ʻa Paula kia Filimone, ko e ʻofa ʻi he siasi. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi, fatu ʻe Paula, ʻave kia Filimone, hā ia ʻia Filimone vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki. Naʻe fatu fakakū ʻa e tohi kia Filimone ʻi he 62 TS. ʻA ia ko e taʻu ʻe 62, hili e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, pea toki fatu ai ʻa e tohi ko eni ʻoku ta talanoa ai ʻi he ʻaho ni. Naʻe fatu ʻa e tohi maʻa hai, naʻe fatu ia maʻa Filimone. Pea ta kiʻi tuʻu ai ka ta laveʻi meʻa ko eni, kau laveʻi meʻa ko eni ʻe Solo. Ko Filimone, Ko e tokotaha Kalisitiane moʻumoʻua. Tokotaha Kalisitiane tuʻumālie. Pea ko e tefito e foʻi tohi ko eni kia Filimone ʻe taha. He ko e foʻi vahe ʻe taha pē. Ko e foʻi tohi fakapesinolo ia ʻe Solo. ʻOku ʻikai ko ha foʻi tohi ia ʻoku tatau pea mo Taitusi. Koeʻuhi ke akonakiʻi ki he tokāteline, mo e moʻui, mo e ʻulungaanga ʻo e moʻui ʻo e siasi. Ko e foʻi tohi ia ko eni, ko e foʻi tohi fakahangatonu pē ia, ʻi he foʻi ʻulungaanga pē ia ʻo fekauʻaki pea mo Filimone, naʻe ʻi ai ʻene kau pōpula, naʻa nau ngāue. Pea ko e ngāue ko ē ʻa e kau pōpula ki ai, pea fai ai ʻe he pōpula ko ʻOnisema. Fai ai ʻe ʻOnisema e foʻi kaihaʻa paʻanga. Hanga ʻe ʻOnisema ʻo kaihaʻasi e paʻanga ʻa Filimone. Pea hola ia mo e paʻanga. Pea hola ia mei ai, hola ia mei ai ki Loma. ʻAlu atu ia ki Loma, maʻu ai ʻe Paula. Malangaʻi ai ʻe Paula, liliu ia ai, papitaiso ʻe Paula. Pea ko e makatuʻunga ia e tohi Filimone. Mahalo pē ʻoku mahino pē ʻeku fakamatala. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tohi ʻe taha, pesinolo ʻa Paula, akonakiʻi, ko ʻene kole fakamātoato kia Filimone, te ne toe fakafoki atu ʻa ʻOnisema. Ke ʻalu atu, pea ne kātaki ʻo fakamolemoleʻi ange e foʻi kaihaʻa naʻe fai. Mo e foʻi angahala naʻe fai ʻe ʻOnisema. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻuhinga ʻene fakafoki ke ʻalu ʻo fai ha fakalelei, koeʻuhi kae ʻatā he kuo ne tali ʻa e ʻEiki, pea kuo ʻosi papitaiso ia, pea kuo ʻosi ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e tokanga ʻa Paula, ke fakakakato. Ke fakakakato ʻa e foʻi fehālaaki mo e foʻi tōnounou. Ko e ʻuhinga ia e foʻi tohi. Ko e ʻuhinga ia e tohi. Ko e tohi, ko e kole fakamolemole. Ke fakamolemoleʻi ange ʻa e pōpula ʻa Filimone naʻe hola meiate ia ko e ʻOnisema. Naʻa ne tafoki ʻi Loma ke ngāue. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakafoki ai ʻe Paula, ke ʻalu ʻo fakalelei hono vā kuo maumau. Hono vā ko ē pea mo e tokotaha ko ē. Ko ha moʻoni, ke tau fakakaukau loloto ki ai, ʻoku fiemaʻu ke hanga ʻe he kau tui ʻo fakamolemoleʻi ʻa e kau Kalisitiane kehe. Ko e foʻi akonaki ia ʻoku ʻomai pea mei he talanoa ʻo Filimone. Ke fulihi mai kia kitautolu. Naʻa ʻoku te Kalisitiane pē, ka ʻoku teʻeki ai ke te lava, ʻo hangē ko e fuʻu kau Kalisitiane tokolahi ʻo Tonga, ʻoku ʻikai ke nau lava ke fai ha foʻi fakamolemole mei he tafaʻaki ʻa e PATOA. Mo e fuʻu kau Kalisitiane tokolahi, ʻoku ʻikai ke nau lava ke fai ha fakamolemoleʻi ʻo e tū. Mo ha kau Kalisitiane ke lava ʻe he uaifi ʻo fakamolemoleʻi e husepāniti. Pe lava he husepāniti ʻo fakamolemoleʻi ʻa e uaifi. Ko e ngaahi akonaki ko eni kia Filimone, ʻa e fakaʻamu ʻa Paula ke tau fai e fakamolemole ʻe he kakai tui ke makehe ange ʻetau fakamolemoleʻi hotau kaungā fononga, ka ko e kaungā lotu, pe ko e kaungā Kalisitiane. Ko e uho ia e tohi Filimone. Pea ko e kī ʻo e vahe, ko e veesi mahuʻinga taha ʻi he vahe ko eni, ko e Filimone vahe 1, pea ko e veesi 17. Manatuʻi ko e foʻi vahe ʻoku taha pē. Pea ko e foʻi veesi 17 ʻe Solo te u lauʻi atu he ko e mahuʻinga, ko e master key ia ʻo e kiʻi foʻi vahe pē ʻe taha. ʻA e veesi 17. Ko ia, kapau ʻoku ke lau au ko ho kaumeʻa, pea ke tali ʻa e tangata ko ia ʻo hangē ko au. Ke fakatonga. Hunuki hangatonu atu pē ʻe Paula, kapau ko e Kalisitiane koe Filimone, pea kapau ʻoku ke lau au ko ho kaumeʻa, fēfē ke ke ʻoange hoʻo falala ko ia ki he tokotaha ko ena naʻe kaihaʻa paʻanga ʻia koe? Faingataʻa. Faingataʻa ʻaupito, ka tau sio ki he lea mai ʻa e Tohi Tapu, ka tau ka lava ia hēvani, hēvani e moʻui. ʻA ia ko e foʻi master key ia ʻo e tohi Filimone, ko e vahe taha pē. He kuo tuʻo lahi ʻeku fiefia pea mo ʻeku fiemālie ʻi hoʻo ʻofa, koeʻuhi kuo nonga ʻa e loto ʻo e kāinga lotu ʻi hoʻo ngāue ʻAlā. Ko e supiesi lalahi ʻo e vahe ʻuluaki, manatuʻi ko e foʻi vahe ʻe taha pē. Ka ko hono ʻanalaiso fakaikiiki eni. Veesi 1 ki he 3, ngaahi fakafeʻiloaki. Veesi 4 ki he 7, fakamālō, koeʻuhi ko Filimone. Veesi 8 ki he veesi 21, ko e kole fakamolemole, ko e kole fakamolemole maʻa ʻOnisema. Pea ko e veesi 22 ki he veesi 25, ko e ʻosi ia ʻa e vahe ʻo Filimone, ko e ngaahi fekau fakaʻosi mo e lotu, mo e fakamolemole. ʻI he konga ua pē ʻo e tohi Filimone, ʻoku ʻi ai e konga ʻo e kiʻi fakamatala fakatokāteline nounou. Ko e ngaahi tohi fakalūkufua ko ia, ʻa ia, ko hono fakamāʻopoʻopo pē ʻo e kau tangata faʻu tohi kātoa ko eni. Ko e fatu ʻo e tohi ʻo e ngaahi tohi ko eni, ʻuluaki, ko Paula, ko e ʻaposetolo ʻo e tui. Ko Pita, ko e ʻaposetolo ʻo e ʻamanaki. Ko Sēmisi, ko e ʻaposetolo ʻo e ngāue. Ko Sione, ko e ʻaposetolo ʻo e ʻofa. Pea ko Siutasi, ko e ʻaposetolo ʻo e maluʻi ʻo e tui. Kātoa ko e tefitoʻi supiesi eni ʻa e foʻi toko nima ko eni. ʻA ia ʻoku peisi kātoa kinautolu ʻi he ʻIpiseli, pea mei he tohi Loma ki he tohi Fakahā. Nofo kātoa ai e kau tangata ko eni ʻo fai ai ʻenau faʻu tohi. ʻA e Paula, ʻa e Pita, ʻa e Sēmisi, ʻa e Sione, ʻa e Siutasi. ʻA ia, Solo, ko e kātoa, kātoa ia ʻo e tohi ʻa Sēmisi, pea mo Taitusi, ʻi heʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, mālō ʻaupito kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau. ʻOku ou tui ko e ngaahi, ko e ta mei aʻu foki Faifekau ki he tohi ko ia Fakahā. Ka ko e meʻa faingataʻa foki eni ia ʻa e ngaahi supiesi ko eni pe ko e ngaahi puipuituʻa ko eni, ʻo e ngaahi tohi ko eni he taimí ʻoku te lau kita ngaahi veesi, ka ko e taimi ko ē ʻoku ke hanga ʻo toʻo mai ʻa e ngaahi kakano ko ia ngaahi tohi, ʻoku faingofua ʻaupito. Ki he taimi ko ē ʻoku ʻai ke te lau ai e tohi ko ia, ʻoku te ʻosi ʻiloʻi hono puipuituʻa e tohi mo e ko hai naʻa ne fai e tohi, naʻe ʻuhinga e tohi kia hai, pea ʻoku toe faingofua ange ai ʻa e taimi ko ē ʻoku te lau ai e folofola, pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē mo e kāinga ko eni ʻoku nau muimui mai he polokalama, nau fanongo he ngaahi tohi ko eni, pea ko kinautolu ko ia, kapau naʻa ke toki hū mai ʻi he ngaahi polokalama kimui, te ke lava pē ʻo foki ki he ngaahi polokalama ʻi muʻa, ko e ngaahi naʻa ma lele mai pē kātoa e ngaahi puipuituʻa mei he kamata ko eni ʻoku ma aʻu mai eni he ʻaho ni, ki he tohi ko eni ʻa Filimone ʻo ngata he tohi ʻa Filimone. ʻA ia, Faifekau, ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino, ka te u ʻoatu e toenga ko eni e taimi, ʻoku kei toe pē taimi, ʻoku feʻunga pē e toenga e taimi ke fakahoko ai e fakaʻosi ko ia ʻa ʻeta fakamāʻopoʻopo. ʻIo, mālō ʻaupito Solo ka mahino pē ʻoku kiʻi faingamālie ʻeta taimi ka u hanga muʻa ʻo tuku atu ʻeta ʻū potu tohi ʻo e ongo tohi. Ko hono ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Ko ʻene ʻalu pē ko ia pea fakahū atu ʻa e ngaahi potu tohi ʻo e Tohi Tapu. Koeʻuhi ka ʻi ai ha taha fihi ha meʻa, ko ʻene kumi pē ki ai ʻo lau, ko ia pē, ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku ʻasi ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia ko e, te ta kamata pē mei he tohi Taitusi, Taitusi vahe 1, veesi 1, tuʻu ko au Paula, ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā ʻa e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi maʻa e tui ʻa e kau fili ʻe he ʻOtua. Taitusi vahe 1 veesi 5, ko hono ʻuhinga eni ʻo ʻeku tuku koe ki Keliti, koeʻuhi ke ke fai atu ʻa e fakatonutonu ʻo e ngaahi meʻa naʻe toe mo fakanofo koe ko e faifekau ʻi he kolo hokohoko ʻo hangē ko ʻeku tuʻutuʻuni atu. Taitusi vahe 1 veesi 15, ʻoku maʻa e meʻa kotoa pē kiate kinautolu ʻoku maʻa, ka kiate kinautolu ʻoku ʻuli mo taʻetui, ʻoku ʻikai maʻa ha meʻa, ka ʻoku ʻuli pē honau loto mo honau konisēnisi. Taitusi vahe 2 veesi 1, ka ko koe ke ke leaʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau mo e akonaki haohaoa. Taitusi vahe 2 veesi 11, he kuo fakahā mai ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻa e kelesi ʻoku ʻomi fakamoʻui ki he kakai kotoa pē, ʻoku ne ʻomi ngaohi kitautolu ke tau fakafisi ki he fakaʻutuapate. Taitusi vahe 2 veesi 15, ko e ngaahi meʻa ni ke ke lea ʻaki, mo enginaki ʻaki, mo valoki ʻaki, ʻo fai fakapule ai pē ke ʻoua ʻe tuku ke taʻetokaʻi koe ʻe ha taha. Taitusi vahe 3 veesi ʻuluaki, fakamanatu kiate kinautolu ke nau anganofo ki he ngaahi pule ʻoku māʻolunga, mo e ngaahi tuʻunga, ke nofo teu ki he ngāue lelei kotoa pē. Taitusi vahe 3 veesi 2, pea ke ʻoua te tau lauʻikoviʻi ha taha. Fakatokangaʻi e tapu mamafa ke te lea koviʻi pe te te talanoa tuku hifo ha taha. Kapau ko e Kalisitiane kita, ʻoku tapu, ʻoku ʻikai haʻate ngofua ke fakaʻatā he Tohi Tapu ke te hanga ʻo talanoa tuku hifoʻi ha taha. Neongo ʻoku ke ʻilo ki ai, ka ko ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano totonu ke ke hanga fakamāuʻi. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne fai ʻa e fakamaau. Taitusi vahe 3 veesi 1, ʻoku ʻofa atu ki he kāinga kotoa pē ʻoku ʻiate au, tala hoku ʻofa ki he kakai kotoa. Pea ke ʻofa kiate kinautolu ʻi he lotu, ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kelesi. ʻA ia ko Filimone vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki, tuʻu ko kimaua Paula, ko ha nofo pilīsone ʻa Sīsū Kalaisi. Pea mo e siʻi kāinga ko Tīmote, ko ʻema tohi kia Filimone, ko homa ʻofaʻanga mo e kaungā ngāue ʻo maua. Filimone vahe ʻuluaki 17, ko ia kapau ʻoku ke lau au ko ho kaumeʻa, pea ke tali ʻa e tangata ni, ko ia ʻo hangē ko au. Filimone vahe ʻuluaki veesi 21, kuo u tohi atu ʻi heʻeku falala, te ke talangofua mai, he ʻeku ʻilo ʻe hulu atu ʻa hoʻo fai ʻi he meʻa kuo u tala. Filimone vahe 2 veesi 22, kae ʻumaʻā foki, ke ke teuteu ha loki moʻoku, he ʻoku te ʻamanaki ʻe tali ʻi hoʻomou ngaahi lotu, pea ke tuku atu au kiate kimoutolu. Kole ena ʻa Paula kia Filimone ʻi heʻene tohi, ke kumi ange hano nofoʻanga, he ko ʻene ʻatā pē mei pilīsone, ko e tali lotu ia kuo fai ki heʻenau lotu, kuo pau ke foki atu kia Filimone, koeʻuhi ke na kiʻi nofo ai ʻo fai ʻa e fakalelei ko ia ʻi he vā pea mo ʻOnisemā. Filimone vahe ʻuluaki veesi 23, ʻoku ʻofa atu ʻa ʻEpafasi, ʻa ia ʻoku nofo pilīsone mo au ʻia Kalaisi Sīsū, mo siʻoku kaungā ngāue ko Maʻake, ʻAlisitako, pea mo Timasi, pea mo Luke. Pea ko e veesi fakaʻosi e tohi Filimone, Filimone vahe ʻuluaki veesi 25, tāpuni ia e tohi Filimone, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ke ʻi homou laumālie ia. Ko e ngataʻanga ia ʻo e ngaahi tohi fakamoʻoni kotoa pē ʻi he ongo potu tohi ko ia naʻa ta fakalele ai ʻa ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Solo, kau hoko atu ai pē ki heʻeta fakamāʻopoʻopo, pea ʻoku kau e fakamāʻopoʻopo ʻo e fakatahaʻanga lotu, ko e tāpuni eni ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻosi ia ʻa e hisitōlia ʻo e fakatahaʻanga lotu, ka ʻoku ʻi ai hono momona, pea ʻoku ʻi ai hono laumālie, naʻe ʻuhinga ai hono fakaʻatā ʻe he Laumālie ke fai ʻa hono muimuiʻi ʻo e polokalama ko ia ʻo e fakatahaʻanga lotu. ʻA ia te ta kamata pē ʻi he uike kuo ʻosi, Solo, naʻa ta ngata foki ʻi he uike kuo ʻosi ʻi he himi ko ia 666, ʻi he taimi ko ē ʻave toko 90 ki Fisi, pea hanga ʻe Toketā Molitoni ʻo faʻu ʻa e himi 663, koeʻuhi ʻo fakatatau ki he fuʻu faingataʻa naʻe tō ʻi he fonua ʻo e fakatahaʻanga lotu. ʻA e 666, pea naʻa ta ʻosi lau kātoa ia. ʻI he ʻaho ni, ko e hoko atu eni ʻa e fakaʻosi ʻo e fakatahaʻanga lotu. Ko e fakatahaʻanga lotu, ko e ʻaho ni, te ta fakaʻosi ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻo e fakatahaʻanga lotu, ʻa ia ko ʻeta hoko atu eni. Ko e fakatahaʻanga lotu ko eni naʻe fakatefito ia ʻi he kau Uēsiliana. Mo kinautolu naʻe ui ko e kau fakaongo. ʻI he ʻaho 29 ʻo Maʻasi, 1887, Solo, naʻe tau ai ki Nukuʻalofa ʻa e talafekau lahi Pilitānia ki he potu tahi ʻo e Pasifiki Hihifo, Ko Sir Charles Michel, pea naʻe ʻiloa ʻaki pē ko e Misieli. ʻA ia ko e tokotaha ko eni, ko e tokotaha naʻe haʻu ʻo fakatotoloʻi ko e hā ʻa e palopalema mo e fuʻu moveuveu ʻoku hoko ʻi Tonga. Ke fai ha fakatotolo ki he ʻuhinga ʻo e moveuveu, ka ko e lahi taha ʻo e ngaahi fakamatala naʻe maʻu ia ʻi he fakatanga, ko e maʻu ia pea mei he fakamatala fuakava ʻa e toko 100 tupu ʻo lahi ʻaupito. Toko 100 tupu naʻa nau fakamatala fuakava ki he moʻoni ʻo e meʻa naʻa nau mamata pau, sio pau, mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ki he ngaahi mēmipa ʻo e ngaahi fāmili. Pea tupu ai hono fakaʻekeʻeke ʻe he tokotaha ko eni talafekau lahi mei Pilitānia. Hili ʻene fakatotolo ʻo ne maʻu e kau fakamatala fuakava ko eni ʻe toko 100 tupu, pea ʻosi ko ia, pea ne fai leva e tohi. Naʻa ne hanga leva fai e tohi ʻo ʻave ki he tuʻi. ʻA ia, ʻoku totonu ke tuku ange, ʻa ia ko e tohi naʻe pehē. Hili hono fai ʻo e fakaʻekeʻeke, naʻe fai ʻe Misieli ʻa e tohi ki he tuʻi ʻo fokotuʻu ki ai ha ngaahi meʻa mahuʻinga. Ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻe ʻuluaki. Tohi atu ʻa e talafekau lahi ki he tuʻi. ʻOku totonu ke tuku ange ʻo fakatauʻatāina ʻa e kakai ʻoku fakapōpulaʻi ʻi he ʻuhinga fakapolitikale. Ua, ko e fakamanatu atu foki ʻe Misieli ki he tuʻi ke fakafoki kakato ki he kakai ʻenau tauʻatāina, ki he totonu ke nau tauʻatāina ke fai ʻenau lotu, ʻo fakatatau ki he angi ʻa honau konisēnisi. Poini ia hono ua. Poini hono tolu. Naʻe tohi atu ʻa e talafekau lahi Pilitānia ki he tuʻi ʻo ʻoange ki ai ko e konisitūtone ʻo e 1875, ne tupu mei ai ʻa hono tokaʻi ʻo Tonga ʻe he ngaahi puleʻanga mālohi mo ʻiloa ʻi māmani. Fā, ka kuo ke maumauʻi mo liʻaki ʻa e ngaahi konga mahuʻinga ne ke ʻosi fuakava mo fakamoʻoni huafa, pea ko hoʻo kau minisitā ke tauhi, ke māʻoniʻoni mo taʻemele. Nima, naʻe fakamanatu ʻe he talafekau lahi Pilitānia ki he tuʻi mo ʻene palēmia ko Seli Peika, pea mo Tupou ʻUluaki ko e tuʻi totonu ʻo Tonga. Pea fakamanatu he talafekau lahi ʻa e fekau ko eni, ʻa e ngaahi kupu kotoa ʻo e konisitūtone, ʻa ia ʻoku uesia, pea ʻoku monuka e konisitūtone ʻi he meʻa ko eni ʻoku fai ʻe he tuʻi pea mo ʻene palēmia. Ko e ngaahi kupu eni ʻo e konisitūtone, Solo, naʻe uesia. Ko e konisitūtone ʻo Tonga, kupu nima. Ko e ngaahi kupu eni ʻo e konisitūtone, naʻe fakamanatu ʻe Misieli ki he tuʻi, pe ʻoku ne ʻilo ʻoku ne maumauʻi e ngaahi kupuʻi konisitūtone ko ia. ʻOku ngofua mo ʻatā ki he kakai kotoa pē ke fai ʻenau lotu mo tauhi ʻa e ʻOtua, ʻo hangē ʻoku nau loto ki ai. Pea hangē ʻoku tala ʻe honau konisēnisi. Pea ke faʻa fakataha ke fai ʻenau lotu ʻi ha ngaahi potu ʻoku nau tuʻutuʻuni ki ai. Ko e kupu nima ia e konisitūtone. Naʻe fakamanatu atu ʻe he talafekau lahi ki he tuʻi, pe ʻoku ne ʻafioʻi ʻoku ne maumauʻi e kupu ʻo e konisitūtone. Kupu 37 ʻo e konisitūtone. Hili ka hoko ʻa e lao ʻa e konisitūtone ni, ʻe fai ʻe heʻene ʻAfio ʻa e fuakava ko eni ʻi he ʻaho ʻe toki tuʻutuʻuni, pea ʻe fai foki ʻa e fuakava ko ia ʻe kinautolu te nau hokohoko atu ki he kalauni. Fakamanatu atu he tuʻi talafekau lahi Pilitānia, ke ke manatuʻi ʻa e fuakava ko eni te ke fai, ko e fuakava ko ia kuo pau ke hokohoko ia ʻi he konisitūtone ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene totonu ki he kalauni ke hoko ko e Tuʻi ʻo Tonga. ʻA ia ko e kupu 37 ia. ʻA ia naʻa ne hanga ai ʻo fakamanatu ʻa e konisitūtone ko ia. Pea ʻoku ou fuakava ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke tauhi haohaoa e konisitūtone ʻo Tonga, pea ke fai ʻeku pule ʻo fakatatau ki he ngaahi lao ʻo ia. Solo, fakatokangaʻi ange, fakatokangaʻi ange tuʻunga ʻoku fai ai e kē mo e longoaʻa. Koeʻuhi ʻo pehē ʻoku fakaaoao e tuʻi ʻi he konisitūtone, ʻikai. ʻOku fakaaoao e konisitūtone he tuʻi. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi ʻe fakaongoongo ki he lao. Kimuʻa he vaotā ʻoku pule ʻa e tuʻi. ʻI he fokotuʻu e konisitūtone 1875, kuo pau ke tauʻolunga e tuʻi ʻo tulāfale fakatā ʻi he fasi ʻo e konisitūtone. Kae tauʻolunga e tuʻi. ʻOku ʻikai ke mafai e tuʻi ke ne hanga maumauʻi e lao. He ko e lao, ko e konisitūtone ʻa e tuʻi, houʻeiki, mo e kakai. Kupu 64 naʻe maumau mo ia, monuka mo ia. ʻA ia ko e ngaahi kupu eni e lao naʻe maumau. Kupu 5, kupu 37, pea mo e kupu 64. ʻA ia ko e kupu 64, ʻe fai ʻa e fuakava ni ʻe he kau minisitā. ʻOku ou fuakava ni he ʻao ʻo e ʻOtua, te u fai talangofua moʻoni ki Heʻene ʻAfio ko Siaosi Tupou, ko e Tuʻi totonu ʻo Tonga. Pea te u tauhi māʻoniʻoni hono huafa ʻa e konisitūtone ʻo e Puleʻanga Tonga. Hoko atu. ʻI he ʻaho 26 ʻo ʻEpeleli, 1887, naʻe fai ai ha tohi ʻa e tuʻi, ʻo tali ʻa e tohi ʻa e Talafekau Lahi ʻo Pilitānia, ʻo fekauʻaki mo hono maumauʻi ʻo e konisitūtone, ʻa ia ʻoku maluʻi ai ʻa e tauʻatāina e kakai ʻo e fonua kotoa, felāveʻi pea mo ʻenau lotu. Naʻe palōmesi ai e tuʻi ʻi he Talafekau Lahi ʻo Pilitānia, ʻe tukuange mei he ngāue fakapōpula ʻakinautolu kotoa pē ne fakapōpulaʻi. Koeʻuhi, ko e ngaahi ʻuhinga fakalotu, ʻe toe fanongonongo ʻa e tauʻatāina ʻa e kakai ʻi he fai ʻo ʻenau lotu, pea ʻe monomono foki mo e lao ʻo e toko ono mo e toko 30. Pea naʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e tohi ʻa e tuʻi ʻo pehē, ʻe he Tuʻi Tupou ʻUluaki ʻi heʻene palōmesi pea mo ʻene fuakava. Pea ko eni ʻene tohi palōmesi mo ʻene fuakava ʻa e tuʻi. Ko e tō folofola tali ʻo e tohi ki he Talafekau Lahi ʻo Pilitānia, Sir Charles Mitchell. ʻA ia, ko eni ʻene tohi, ʻene palōmesi. ʻOku ou fie palōmesi ʻe ʻikai te u toe fakatangaʻi ʻa e kau Uēsiliana, koeʻuhi ko ʻenau lotu. Pea ka toe fai pehē ʻe ha ʻeiki ʻe fakamāuʻi ia. Fakatokangaʻi e palōmesi ʻa e tuʻi, ngata hē. Heʻikai ke toe fai. Ka ko ʻene tuʻo tolu eni, Solo. ʻUluaki, fakatanga lotu. Toe hoko pē fakatanga lotu ʻi he taimi e kau nōpele. Toe hoko eni fakatanga lotu ʻi he taimi ko eni ʻasi hake ai e tū. ʻE Solo. Pea ko eni, ka kuo ʻosi fuakava e tuʻi mei ai. ʻE monomono e konisitūtone, ʻosi fuakava e tuʻi, ʻe fakaleleiʻi e foʻi lao ʻe ono mo e lao ʻe toko 30, pea ʻosi ko ia pea ne pehē, ko ʻene lea tō folofola ena. ʻOku ou fie palōmesi, ʻe ʻikai te u toe fakatangaʻi e kau Uēsiliana, koeʻuhi ko ʻenau lotu, pea ʻe toe fai pehē ʻe ha ʻeiki, kuo pau ke fakamāuʻi ia. Solo, ko e ngataʻanga ia, ko e tāpuni ia ʻa ʻeta polokalama ʻi he fakatanga lotu, ʻa ia ko ʻene lava kakato ia hisitōlia. ʻI ai ha taha ʻoku ne fiemaʻu ʻa e tatau kotoa ʻo e ngaahi meʻa ko eni naʻa ta lele ai, ʻe maʻu ia pea mei he laipeli ʻi Melipoane, pe ʻo e siasi, pe ko e konifelenisi ko ia ʻa e Siasi Metotisi ʻa Niu Sauele mo Kuinisilani ʻi he taʻu 1888. Pea ko ʻene lava kakato ia, Solo, mālō ʻaupito, fakamālō atu kia kitautolu kotoa pē naʻa nau afe mai ʻi heʻetau polokalama, fakamālō atu kia koe Solo, ʻe fakakakato ʻeta polokalama, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku tau fiefia Mo fakafetaʻi he lava lelei ko ia ʻa e hisitōlia, fuʻu hisitōlia ko eni ʻoku ʻikai ke lahi ʻetau ʻilo ki ai, ʻa hoʻo fakahoko mai ko ia ʻa e fakatanga lotu, pea ko eni kuo ta aʻu mai ki hono fakaʻosinga eni ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku fuʻu mālie ʻaupito ʻetau fanongo ko ia, pea mahuʻinga ʻetau fanongo ki he hisitōlia ko eni. Fakamālō lahi atu he lava e polokalama ʻaho ni, Fafangu ʻo Saione, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, kuo mou muimui mai heʻetau polokalama ni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, toe fakaafeʻi atu pē kimoutolu ki he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu pea mo e Fafangu ʻo Saione, ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō Faifekau.